Satu, legoro mana? Yang beneran apa dapetnya atu doangan. 1, 2, 3 tuh. Masa Allah sekorang itu mah bukan 1 ekor. Masa Allah mantep banget. Biar tinggi ya. Tuh masa Allah sampai orang kuat ngangkat romanya sedongdongan ini mah. Masa Allah mantep banget. Siapa bang namanya bang? Hamba Allah. Hamba Allah ya amin. 3 tuh. Masa Allah banyak banget itu. Masa Allah ikan semuanya itu mantep banget ini Pak RT. Mantap. 3 tuh. Masa Allah segitu dikit. Masa Allah mantep banget ini Bang Iyung segitu dikit. Kurang ini. Masa Allah banyak begitu katanya dikit banget banget ini. Mantep banget nih Bang Iyung.